Alum kơkuh abih bang hơơč mơi met nong ayŏng adơi ơi yă, nanao hiam Jrai jran, bruă mă đĭ kyar, rơnŭk rơnua amăng tơlơi hơdip rơnăm amăng sang anŏ. Hrơi anai, Blik ngă video pơdah brơi kơ abih bang ayŏng adơi ƀing ta. Yua kơ Blik phrâo nao tŏ kăn ñĕt phĭ mơ̆ng Kampuchia dih. Laih dơ̆ng tơ̆ng pơgrô brơi kơ plơi pla ană Jrai ƀing ta lĕ ñu mah ƀơ̆ng. Tơ anai ƀing ta ƀuh anai. Ñĕt anai hiam biă mă. Ñĕt anai mơ̆ng Kampuchia dih ñu djru krô laih. Laih dơ̆ng huai tŭm grŭm ôh ñĕt anai. Ñĕt hiam ƀing ta ƀuh anai. Hñor arăng hiam rơgoh anai. Anai Blik phrâo pơdah brơi rup kơ plơi pla ƀing ta, ayŏng adơi ƀing ta lăng ai hmâo sa čô met dih. Ñu dih blơi wơ̆t anai. Anai pơgrô lah, ih blơi tơm ƀi yơh? Hă ƀi yơh? Kơnh tơmăn brơi, brơi prăk kơnh tơmăn, hă. Ñĕt hiam anai. Brơi prăk kơnh. Ta ƀing ta ƀuh ih. Laih dơ̆ng ayŏng adơi ƀing ta laih dơ̆ng ƀơ̆ng gọi anai kơ Blik hă. Kơnh Blik ngă jơ̆ng video, kơnh Blik čih lĕ số điện thoại Blik amăng video anŭn. Amăng Facebook, amăng YouTube. Ksor Blik, ƀôdah YouTube Lanh Vlog, Blik pơdah rup amăng anŭn kiăng ayŏng adơi ƀing ta ƀuh. Laih dơ̆ng gum gru Blik blơi kăn ñĕt phĭ anai. Anai Blik đóng gói lĕ anai. Čŏ amăng ƀi anai, sa ƀi anai lĕ anai. Gum lĕ ƀing ta rai tŏ pơ sang lĕ pơgrô 50.000 sa ƀi anai. Gum lĕ Blik nao brơi kruh pơ sang anŏ ƀing ta lĕ mă thêm jên sang, jên sip lĕ 10.000 jing lĕ 60. Ayŏng adơi ƀing ta ƀuh. Lŏ biă mă anai. Hă ƀi anai ƀơ̆ng hrăp hơwa hiam jơman. Seng dơ̆ng ñu krŏng mă, hăng mă. Ƀơ̆ng jơman biă mă huă se. Anai, ñăm anai lĕ ƀing ơi yă ta anŭn ñu khăp biă mă. Samơ̆ lu wơ̆t lĕ ayŏng adơi ta čơkră duah su ñĕt ñar. Ñu mă kâo duah mơ̆ng anai ƀu hmâo ta ñĕt ñar anai. Khă biă mă anai, abih yơh. Ñĕt anai ñu juă abih lĕ ñĕt ñar, anai lĕ ñĕt anai. Tui hăng tơha ră anai ñĕt anai ñĕt phĭ. Samơ̆ lĕ đah mơi mă ka thâo mă ñĕt ñar hiư̆m pă, yua mơ̆ng anai kruh anai ka ƀuh ñĕt ñar. Mơ̆ kâo ƀơ̆ng lĕ ñĕt anai kâo năng hiam wơ̆t. Hiam biă mă, seng dơ̆ng ñu krŏng jơman. Anai, ƀing ta ƀuh anai, lŏ biă mă kâo tŏ anai. Tơdang lĕ ñu tơ̆ng ƀơ̆ng, ƀing ta iâu rai hă, kiăng kơ ba nao. Bơni kơ ayŏng adơi ƀing ta. Gum gru blơi Blik pơgrô kăn ñĕt mơ̆ng dih kruh anai. Sa wơ̆t dơ̆ng pha brơi Blik hơơč mơi ayŏng adơi ƀing ta nanao hiam Jrai jran. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdip rơnŭk rơnua mă bruă đĭ kyar hloh kơ wăng dơ̆ng. Bơni kơ abih bang. Blik dêh pơdơi lơwai mơ̆ng anai.